Reform Presbyterian Church North East India tini Tripura Mission Philo tini South Tripura Pasture Area one day church leadership training tongnai bini bai sini je South Tripura mutha tongnai rok sini joto hainai person tini Pastor Lalming Thang Marongo jaga Tisama South Tripura date 21/6/2025 training leadership training tong bini bawai tini chung joto chini South Tripura tongmai rok chini pastor area tongmai rok chung tini joto bahakrai chung leadership training chung hainai bini bawai first chini paithak jora video nai tongdi. Bahas nisui, tu bahas nisui no. Jangan sih. Kunjusbiwa, kunjusui. Muthalidat. Mothani tipangni korok bumeng kaham manthai sameng kaham tangnai ongthai borokno meng hamya ria dihi kaisani besai konyene khlaioi tongthai bo sak soyei mannai ongthai borokno gam khlaioi chepthai phorongoi mannai ongthai bo phegoi nungya ongthai thamsi kaya borok ongthai rangno mokor jengya ongthai bosarongno kok khnarnai nije ni nukungno tedulnai nangnai kung sukthai kroi borokbai gam hunjakthai samang khainai rok Jisu Kristono poitok khaithai Ngapa bade? Community inutani egusni terobisnya de korok sujema pernah. Dui nomor pian. Mutani bokrok bo mazra kere untai. Dihi kroksana untai. At nomor pian. Mutani samang kai nerok bo tongmung kaham pe kok narak nai untai. Borok anggur butai kebang nungya untai. Rangni bagai kamaya untai. Dos nomor pian. Borok sekangna putali naijak hai arusu borok samang paikai. Baru nomor pian. Muthani samang kainai nibihi kroksana untai pia bo busa butirok bai nukungno kaham ke naroi mannai untai. Timothy Tribas 1:30 when Muthani borok kaham ongnani te samong kaham kaithai ki kaisa nathai mazakre ongthai naurai no naikul thai phorungnai borok thokaya ongthai konene ongni nangnai rangno mukol chengya ongthai thamsi kutung ongya ongnani nangnai busa butirok no kok khana thai ongthai sak sangno tobjak ongthai soitano kati tongthai
borok kaham ongthai kungsugi ongthai mothani samung khalnai rok tongmung kaham jisuna poito khlaina nangnai thik sogromni kok khanani nangnai chuak nungya ongthai kubi kok sathai gothar ongni nangnai Apa betul? Timothy Tidni, sini, boleh naik. Mutha, lidar, omnai, bro, bihi, kaiha, omthai. Du, mulai, bo, bini, tukungno, kaham, ke, narai. Mutha, butuh rok, bini kok, mengarui, manlai, omthai. Bro, hamsi, kurui, omthai. Borok kaham, omthai. Bo, mutha lidar, omnai. Borok no kaham, klayoi, sethai. Muthani samung, kalainai, bro, suat, nungya, omthai. Muthani lidar ongnai brok bo rang puisa mukul karya onthai mutha lidar ongnai brok aro brok no kaham ke prungnai onthai kutu gunang onthai sungguh mai ya pak betul mahang YouTube kana YouTube YouTube đây Dapat saya YouTube nhớ đi siêu nào